إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Адамна даиманна иблисо и хьийзош, цунна даг чу дуьллуш сагатдар ду. Сагатдойту цо цунна, кхана хӀун хир ду те? ХӀара гӀуллакх чекхдер дуй те сан? Кхана хӀун юур ю те? Кхана хӀун мер ю те? ХӀара муха дӀадоьзур ду те? Бохуш, хьуна хӀора дийнахь тӀе а итталуш хӀумаш ду, хӀора дийнахь ахь лелош хӀумаш ду. Цу хӀумашна хьоьга сагатдойту иблисо, Далла тӀе ахь буьллуш болу болх и бохо гӀерташ, и дӀабаккха гӀерташ. Далла тӀе болх биллина-м вара со, делахь а бохуш, и делахь а бохуш долу хӀумано, и Далла тӀе биллина болу болх бохабо хьан, ластабо хьан, харцбо хьан. Иза чӀогӀа йоккха цамгар ю иблисо даганна тухуш йолу. Цундела АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. Дала боху: ахь ала ахь цундела, сайна хилла долу хӀума а, цхьа зе хили суна. Сайн бала, гӀайгӀа, сингаттам а, сайн сагатдар а, шадерриге а аса сайн Деле дуьйцу. ХӀокхуьнга а ца дуьйцу, дочуьнга а ца дуьйцу, сайн Деле дуьйцу, сан Дала дӀанисдийр ду. Цундела иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, ахьа муьлхха хьайна тӀедиллина долу, хьайх тасаделла долу, хьайх хьакхаделла долу, хьайна Ӏоттаделла долу хӀума, ахьа иза Деле дӀадийцар, Деле дӀакхайкхадар, Деле дӀадалар. Хьайн гӀайгӀа, бала, сингаттам цуьнга дӀало ахь. Къуръано инзаре дукха метташкахь вайна хьоьхуш ду, Ӏамош ду, хьо аяташ дешна вер вуй те аьлла, оццул дукха ду, ахьа хьайн сагатдар Соьга хьадалар. Дала боху, масала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Шу гӀел ма лойла. ГӀел маца ло стаг? Сагатта хилча. Далла тӀе болх буьллуш болу, ша тӀебуьллуш болу болх гӀелбелча, гӀийла хилча. Дала цундела боху: ولا تهنوا. ГӀийла ма хуьлийла хьо. ХӀунда? Ша хьан Дела вац. ХӀунда? Хьо шена тӀетовжа йиш йолуш вац. Ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш вац. Хьо хӀунда хуьлуш ву гӀийла, боху Дала? Хьуна ца хаьа ша вуй? Хьуна ца хаьа? فتوكلوا على الله إن كنتم مؤمنين. Шу тӀетовжа АллахӀанна, нагахь санна шу ийман диллина далахь, ца боху хьоьга? Ткъа хьо хӀунда хуьлуш ву гӀийла, боху Дала? Ша хьан Дела вац, хьо шен лай вац, ша хьан дола деш дац, ша хьан дола дийр дац, хьо шена тӀе тевжчхьана, хьан гӀуллакхаш ша дӀанисдийр ду ца боху? Хьо хӀунда ву сагатта, боху Дала? Цундела ولا تهنوا, гӀийла ма хила, вай шина гергарло ду, боху Дала. والله ولي المؤمنين, кхечанхьа ма-аллара. Ша гергара ву, уллера ву ийман диллина волчун. Хьо ийман диллина вуй? Ву. Ша хьан гергара ву, боху Дала. Цундела لا تهن, гӀийла ма хила. ولا تحزن, гӀайгӀане ма хила. وأنتم الأعلون, шу даиман лакха тӀегӀан тӀехь ду шуна. Шу лакха ду шуна даиман. إن كنتم مؤمنين, шу ийман диллина далахь. Аьлча, хьо баккъал шех тешаш вуй, хьо гӀийла ма хила. Холчу ма хӀотта. Балане хьо ма вейта. Цундела Дала элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа: فلعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. Хьой вуьйш ву хьо сагатдеш. Цара ийман хӀунда ца дуьллу те? Уьш ваьшта хӀунда ца боху те бохуш? Ма гатде и са, боху Дала. Уьш ийман чу бахкийтар шегахь ду. Хьоьгахь дерг цаьрга и дӀаалар ду. Хьоьга цхьа а нислур вац, я цхьа а галваккхалур вац. Хьайгахь доцуш долу хӀуманна ахь хӀунда гатдо са, боху Дала? Хьайгахь доцуш долу хӀуманна ахь хӀунда гатдо са, боху Дала? Цундела: وأنتم الأعلون إن كنتم صادقين. Шу лекха ма ду, нагахь санна шу, إن كنتم مؤمنين, шу ийман диллина далахь. ТӀаккха боху Дала: إن يمسسكم قرح فقد مس القرح قوم مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. Нагахь санна шуна цхьа зе хуьлий, хӀумма а дац, боху Дала. Шул хьалха дӀабахана болчу нахана а хилла и зенаш. И денош ду шуна уьш, боху Дала, тӀаьхье хьалхе хийца а луш догӀуш долу. Тахана хала хуьлу, кхана атта хуьлу. Тахана аьтто хуьлу, кхана ца хуьлу. Юха аьтто хуьлу юха. ХӀунда аьлча: «إن مع العسر يسرا، وإن مع العسر يسرا», боху Дала. Баккъалла а халонна тӀехьа аьтто ю. Баккъалла а халонна тӀехьа аьтто ма ю. Цу аятан тафсирахь Ӏеламнаха хӀун боху? ХӀора цхьана халонна тӀехьа шиъ аьтто ю. ХӀора цхьана халонна тӀехьа шиъ аьтто ю. Цундела: «لا تحزن», холчу ма хӀотта, боху Дала. ГӀайгӀане ма хила, боху Дала. ГӀийла ма хила, боху Дала. ГӀарчӀ аьлла дӀахӀотта, боху Дала. Ша хьан гергара ву, хьо шен гергара хила, боху Дала. «إن كنتم مؤمنين، إن يمسسكم قرح», амма хьуна цхьа зе хуьлий, башхо яц, тӀамехь хуьлийла иза, я вахкар-эцар тӀехь хуьлийла иза, я муьлхха башхо яц, хьан сий тӀе кхевдина хуьлийла иза. Муьлхха чӀагӀвар хьуна цхьа зе хилийкх, ша и дӀанисдийр ду, боху Дала. «عد إلى الله، سيعود كل شيء إليك». Хьо АллахӀана тӀе дӀагӀо, хьайн бала цуьнга балхош. Хьан мел дайна долу хӀума дарий, Дала ша юхане хьалур ду хьуна, боху. Хьан доттагӀа дӀакхелхина, цуьнан меттана кхин дика доттагӀа лур ву ша. Хьуна даьхни тӀехь зе хилла, цуьнан меттана кхин дика даьхни лур ду ша. Хьан цӀе охьаяьллехь, кхин чӀогӀа хьан цӀе хьала а ойур ю ша. «فإن العزة لله جميعا», боху Дала. Ша йолу сийлалла шегахь ю. Таханлерчу дийнахь, масала, наха керстанал хӀунда до, муртадал хӀунда до? Сагатдеш ву иза. Сагатдеш ву иза даьхнина, сом мичара дер дара те бохуш. Сагатдеш ву иза сийна, делахь хӀинца со эцце балха вахча, ас цхьа хӀунненга-минненга дича, хӀара дарж хила соьгахь тапча хир ю, кхин хир ю, ахча хир ду, дарж хир ду, сан сий хьала дер ду боху цо. Аьлча ша догахь сагатдеш долу хӀуманна хӀара некъ лоху цо. Амма Дала и некъ а мухӀле хьан сий охьадоккхуш ду боху. «فإن العزة لله جميعا», ша йолу сийлалла шегахь ю. Цундела: «ففروا إلى الله», шена тӀе хьан деза, боху Дала. Цундела: «وتلك الأيام نداولها بين الناس، وليعلم الله الذين آمنوا». И денош ша шуна дохкуьйтуш ду шуна, боху Дала, хьо зуьйш, хало хуьлуьйтуш, зе хуьлуьйтуш, хьуна тӀе кховдуьйтуш. Хаархьама мел баккъалла доггах ахь диллина ийман, хьо зуьйш ву ша, боху Дала. «ويتخذ منكم شهداء». Юха а ша шуна тӀе маьӀ зе хуьлуьйту, масала, хьуна дукха везаш верг дӀакхалхуьйтий, я шух дуккха дӀакхалхуьйтий, шу эшам хуьлий, юхадовла. И хӀунда хуьлуьйту, боху Дала, ша? Шух шахӀидаш беза дела шена. Аьлча АллахӀ Дала дукхаберш ша дӀаоьцу, шена шахӀидаш беза дела, боху Дала. ХӀунда аьлча цунна лаьа ша хьан гергара хиларх тера хьуна лаккхара тӀегӀан тӀехь дарж хила. Цундела хӀара холчу ма хӀотта и дӀакхалхарх. И дӀакхалхар цуьнан масийтта маьӀна хир ду. Дуьххьарлерниг, масала, и дӀа ца кхелхича галвала там бара иза. Дала нийса некъа тӀехь волчу хенахь дӀаэцна иза. Хьо юха кхана цец ца вийлийта цуьнах. И цхьа агӀо ю. ШолгӀа, АллахӀ Далла лаьа шахӀид хила иза. Цунна шахӀидал дарж дала. Цундела Дала дӀаэцна иза. Амма хьо холчу ма хӀотта. Цундела Дала вайна Къуръан чохь хьоьхуш ду хьуна, вай холчу ца хӀиттар муьлхха хӀуъа тӀеӀоттаделча а. ХӀуъа тӀеӀоттаделча а холчу ца хӀутту хьо, тӀеӀоттаделла долу муьлххачу хӀуманна дарба хьаделла вайна. «إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». Дала сийлахь волчу, шен сийлахь долчу Къуръанан чохь хьуна тӀеӀоттаделла долу хӀуманна дарба хьаделла. Хьо холчу ма хӀитта, гӀайгӀане ма хила, балане ма хила, сингаттаме ма хила, гӀел ма ло, «إنا لله وإنا إليه راجعون» ала. Муьлхха хӀума хьуна тӀеӀоттаделча. «إنا لله وإنا إليه راجعون» ала, муьлхха хӀума хьуна тӀеӀоттаделча. Со баккъалла а АллахӀан ву, Цуьнга дӀаверзор волуш ву. Меттахь олий, хьуна тӀера бала дӀабоккхур бу ша, боху Дала. Цундела, масала, чикх дӀабар хӀун ду? Чикх дӀабар гӀайгӀа ю. ХӀунда? Хьуна чохь бода хуьлу. Хьуна чохь серло ца хуьлу. Хьуна серло еза. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنا لله وإنا إليه راجعون», шен чикх дӀабайча а. Аьлча холчу ма хӀотта. Далла тӀе дӀагӀо. И жима зе бен ца хиллехь, чикх чекхбелехьа, я ток дӀаелехьа, я чикх бегехьа, я мехкадаьтта дӀаделахьа. Доцца аьлча, хьуна цатам хилла-кх: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Со АллахӀан ву, Цуьнга верзар аьлча, хӀара дӀа хӀунда бели, хӀинца бода, иштта, вуьшта бохуша, и къа-бала ма белхабе, холчу ма хӀитта, жима хӀуманна тӀехьа а АллахӀана тӀе товжа. Цундела АллахӀ Дала вайна хьоьхуш дерг Къуръан чохь хӀора пайхамара а иза ду, вай я холчу ца хӀиттар, вай я са ца гатдар. Цундела массо а пайхамар вайна дуьйцуш дерг и ду. «وبثي وحزني أشكو إلى الله», боху Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ша шена тӀеӀоттаделла долу хӀума а хало. КӀант вайна цуьнан. Юха шолгӀаниг вайна цуьнан. Цхьаъ вайна цуьнан, важа хьалаьцна цуьнан. Иза боккха бала бу. Амма цо хӀетте а боху, ша шен бала, шен гӀайгӀа, шен сингаттам أشكو إلى الله. Деле дӀало. Чохь яам яц хьан, ахь Деле кхайкхабо хьайн бала. Лазар ду хьоьгахь, ахь Деле кхайкхабо хьайн бала. Аьтто бац хьоьгахь, хьайн Деле кхайкхабо ахь бала. Аьлча хьайна тӀеӀоттаделларг хӀуъу далахь, ахьа хьайн Деле дӀакхайкхар ду. Я АллахӀ, суна хӀара тӀе хӀума Ӏоттаделла хьуна, зе хилла хьуна суна, я цӀе кхоьллина хьуна суна, я цхьаъ дӀаваьлла хьуна сан, я цамгар ю хьуна суна. ХӀинца со юьхьӀаьржа хӀуттуш ву хьуна. Ахь хьайн Деле дӀакхайкхадо ша долу хӀума. Цуьнга къамел до ахь. تناجي ربك. Хьайн Деле къамел до ахь. Якъуб, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «أشكو بثي وحزني إلى الله». Ас сайна тӀеӀоттаделла долу зе а, ас сайн бала а, сайн гӀайгӀа а إلى الله, Деле кхайкхадо. Цуьнга дуьйцу ас, боху цо. ХӀокхуьнга а ца дуьйцу, доцийга а ца дуьйцу. ХӀунда? ХӀорангахь ма бу и шен бала. ХӀорангахь бу и шен сингаттам. ХӀорангахь бу шен и бала, хӀорангахь бу шен сингаттам. Цундела Дала боху: «لا تهنوا ولا تحزنوا». Шу гӀийла ма хуьлийла, холча ма хӀоттийла. Шу гӀийла ма хуьлийла, холча ма хӀоттийла. Шу лаккхара тӀегӀан тӀехь ду шуна. Цундела маликаша, Ӏалайхимуссалам, са оьцучу хенахь хӀун олу? ХӀун олу цара? «ألا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون». Шуна кхерам бац шуна, я шу холча хӀуьттур дац шуна олу. Цундела эцу адамо сагатдеш долу хӀума дарий, и лечу хенахь малико боху цуьнга: «Хьо холча хӀуьттур волуш вац хьуна эхарт дийнахь». Аьлча цо даиман сагатдина долу хӀума, и шайтӀано даиман цуьнан даг чу тийсина долу хӀума, хӀинца иштта гӀуллакх ца хила там бу хьуна, хьо меттахь хӀара хила там бу хьуна, цигахь важа хила там бу хьуна хьан бохуша, цу иблисо даиманна хьуна хьо холча хӀиттош ша хьуна хилийтина долу хӀума, малико боху хьан са оьцучу хенахь: «ولا أنتم تحزنون», я шу холча а хӀуьттур дац. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, адаманна тухуш цамгар ю иза иблисо, и холча хӀиттош, цуьнга сагатдойтуш. Амма цундела цо боху: «Хьо кхин холча хӀуьттур вац хьуна». Цундела ялсамани чу боьлхуш болу нахе хӀун олу? «ولا هم يحزنون». Цаьргахь кхин гӀайгӀа, сингаттам, бала хир бац. Дуьнен чохь санна. Дуьнен чохь цаьргахь бала бара къахьегар тӀехь. Кхунах пайда хир буй те, зен хир дац те, я хӀара хир дуй те, я важа хир дуй те, лазор ву те, и хир ду. Аьлча даиманна цу стага сагатдора. Цу стага сагатдора дуьнен чохь. Цундела цуьнга боху ялсаман чохь: «ولا أنتم تحزنون». Аша дуьнен чохь гатдина хилла долу са дарий, иза ялсаманехь аша гатде долуш дац шуна. Цундела тахана цхьаллиг цхьа яар тӀехь, малар тӀехь, кхидӀа хин долу зе тӀехь, муьлххачу хӀуманна тӀехь шуна аша са ма гатде, кхидӀа шуна цхьа хӀума хир долуш дац шуна. Доцца аьлча, дуьнен чохь аша са гатдина долу мел жима а, мел доккха а хӀума, иза таханлерчу дийнахь аша са гаттар дӀадели шуна. Кхин аша са гатдийр дац. Цу хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, цу хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, адамо са гатдо, и са гаттар иблисо цунна тухуш ду. И са гатдаро стагга тӀаьхьа дин чуьра аравоккхуш хуьлу. Ма-аллара, и са гатдаро мичара хӀун ер яра те, мича хӀун дийр дара те бохуш, хьанал-хьарам къаьста а ца деш, цо къинош летадо, и къинош летарца Далла тӀетовжар дӀа а долу цуьнан, Дела везар-вовзар дӀа а долу, и са гаттар алсам а долу. Юха дуьненан хӀуманна тӀе воьрзу иза, дуьненан хӀуманна тӀе а товжу иза, я керста нахана тӀе а товжу иза. Дала ма-аллара: «أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا». Цу керста нахегара лоьхуш бу те уьш сийлалла, боху Дала. ХӀунда аьлча и стаго са гатдо, и стаго са гатдо шен сий хьалаайа лууш. Шен дуьненан хӀуманна са гатдо цо, даьхни тӀехь, сий тӀехь, даржан тӀехь. Цунна кхин неӀ ца го, Далла тӀетовжар шен дӀадалар бахьана долуша, и харц некъе бен. Цундела и са гатдала алсам а долий, эцу иблисо дӀахьо иза. Цунна иза и са гатдарал бахьана хуьлий, иза вохкалло я шен дин дохкий, дин чуьра араволу иза. Цундела хуьлуш долу зе цу стаганна и са гатдар цо эша ца дар бахьана долуш ду. Цундела Адаманна даиман делла ду, дӀаяздеш ду и дуьнен чу долучу хенахь, цунна цу са ма кхоьллина, хӀоккхула вехар ву хьо. ХӀара хир ду хьуна. ХӀоккхул ризкъ хир ду хьан аьлла. Ахь сагатдан оьшуш хӀума дац цигахь. Ахь мел чӀогӀа сагатдарх, хьуна цу Дала хьан ненан кийрахь волчу хенахь яздинчулле бен ризкъ хьан догӀур дац. Вехар вац. Аьлча цу АллахӀ Дала къадарехь яздинарг хир ду хьуна, тӀе а кхетар дац, тӀера дӀа а дер дац. Цундела Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шега Мусас аьлча, Ӏалайхиссалам, хьо бахьана долуш, ахь и хӀума дар бахьана долуш девлла дуй ялсамани чуьра ара аьлча, Адам, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла? Ахь хӀинца шегара бехк боккхуш бу, Дала Ӏалам кхоллале 55000 шо хьалха ша дийр ду аьлла яздина долу хӀума дарна аьлла. Аьлча Дала яздина дара аьлла. Цундела цигара хӀума кхета хьуна аьлча, ахь мел чӀогӀа сагатдича а, са ца гатдича а, Дала яздинарг иза хир долуш ду, Дала яздинарг иза лелар долуш ду. Цундела эцу къадарах ийман диллар хӀун ду? ХӀара хӀунда хилий ца бохуша хиллачун, хӀара хӀунда ца хилий ца бохуша ца хиллачун. Ахь сагат ца деш, хилларг хила дезаш санна, ца хилларг ца хила дезаш санна, тӀе а лоцуша дӀавоьду хьо. Даиманна хьайн Делаца гергарло дӀа а лоцуш, дӀа а тосуш, чӀагӀдеш. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьоьга бохуш хилча: «والله ولي المؤمنين», ша гергара ву ийман диллина болчу нехан. Цундела Якъуб-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, иштта кхечахьара санна, хьайн бала, хьайна тӀе а Ӏоттаделла долу хӀума ахьа дӀакхайкхадо, ахьа дӀакхайкхадо АллахӀе, ахьа дуьйцу АллахӀе, ахьа хьайн бала кхайкхабо АллахӀе, цуьнге бен кхайкха ца бо ахь, цуьнге бен ца дуьйцу ахь. Нагахь санна хьо баккъалла а хьайна тӀе а Ӏотталуш долу муьлхха хӀума, хьайна оьшуш долу муьлхха хӀума, кхечуьнга хьайн бала а ца буьйцуш, кхечуьнга хьайн гӀайгӀа а ца юьйцуш, хӀара хили суна, хӀара ди суна, хӀара эла суна, я хӀокхахь зе хила суна. Ахь цхьаьнгге дийца а ца дуьйцуш, хьо баккъалла а Ӏеми, и ша долу хӀума хьайна тӀе Ӏотталуш долу дахарехь, вахарехь, и АллахӀ Деле дӀадийца хьо Ӏеми, ахь даиман толам боккхур бу хьуна, даиман гӀайгӀа, сингаттам, бала хьуна тӀе Ӏитталуш долу хӀуманаш дӀа а девр ду хьуна хьан дуьнен чохь. Цундела АллахӀ Дала ахь шеца, шега хьан кхайкхош болу бала буй, хьо цу баланехь вуьтур вац. Шега дӀакхайкхош долу ахь дӀакхайкхадаршца хьо Дала вуьтур вац. Цхьалха. Хьайн баланца аьлла, хьо наха вуьту. Наха дог ца догӀий вуьту хьо. Ца лаьий вуьту хьо. ТӀехула цхьаъ долуш, кийрахь кхий долуш вуьту хьо, нис хилира хьуна аьлла, масала. Амма АллахӀ Дала хьоьца иштта дийр дац. Я АллахӀ, хӀара хила хьуна суна. Дан дезахь тоба деш, хьан къа бахьана долуш и хиллехь. Я вуьшта хьо зуьйш зе хиллехь, я АллахӀ, хӀара зе хилла хьуна суна. Суна ца хаьа хьуна кхуьнах ара муха вала веза. Хьекъал ца тоьу хьуна сан, я ницкъ ца тоьу хьуна сан, гӀора ца тоьу хьуна сан. ХӀара гӀуллакх хьоьга дӀанислур ду-кх, хьо массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву. ХӀара сан бала, гӀайгӀа, сингаттам хьоьга бийцара ас, хӀара сан дӀанисбехьа, ахь аьлла цунна тӀе а тевжаш, хьайн бала ахь цуьнга дӀакхайкхабахь, АллахӀ Дала цкъа а вуьтур волуш вац хьо, хьайн гӀуллакх нис ца деш. Цундела вовза хьайн Дела, бала кхайкхабе цуьнга, гӀайгӀа кхайкхае цуьнга, сингаттам бийца цуьнга, ахь и цуьнга мел дуьйцу, АллахӀ Дала хьо цхьалха вуьтур вац хьуна. والله أعلم، أستغفر الله وأتوب إليه. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. АллахӀ Дала цкъа-цкъа балан тӀе юха кхин цхьа бала а боуьйту хьуна, и тӀебеана хьуна дуьххьара тӀебеана хилла болу боккха бала барий, иза жима буй хоуьйтуш. Масала, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьудехьа 70 дӀакхелхира. Иза боккха бала бара, 70 дӀакхалхар. Юха царна цигахь хезира, и дӀабоьдуш тӀом болуш, и Ӏенаш цӀий долуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вийна аьлла. И 70 дӀакхалхара хӀумма доцу хӀума тӀедаьллера церан, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина аьлла. И бара церан баккъал болу бала. فأصابهم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما أصابكم ولا تفرحوا بما آتاكم, боху Дала. Ша балан тӀе бала баийтира шуна, шу холчу ца хиттархьама, шайна хилла долчух, Даккхий ца дерхьама, я куралла ца ярхьама, шайн ял йолчу ка. Церан 70 дӀакхелхира, иза боккха бала бара цаьргахь. Амма уьш шаьш вацара цхьа 300 бен. Амма юха цу балан тӀе элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина аьлла, и бара церан гуттар а боккха бала, и важа дӀакхелхинарш царна бицбеллера, хӀинца хӀун дийр ду аьлла. Цкъа делахь хьалхаваьлларг дӀаваьлла церан, шозлагӀа делахь, и хьалхаваьлларг мила вара ша? Иза пайхамар вара, Ӏалайхиссалату вассалам. И меттахь биънера цаьрга баккъал боккха бала. И дуьххьарлера бала, и чӀогӀа бала хеттинера царна, юха хӀара шолгӀаниг ма хезна, дуьххьарлениг хӀумма доцу-м тӀедаьллера церан. Эцу балан шаьш хӀун дийр ду ца хууш, холчу хӀиттина болуш уьш, юха царна хабар кхочу, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна ву аьлла. Цу кепара боху АллахӀ Дала: юханехьа ша балан тӀе бала а боуьйту, и дуьххьара биъна болу бала, и хӀумма доцу-м дуй хьуна хоуьйтуш. Амма иза а, важа а шадерриге шегахь ду хьуна, боху Дала. Цундела баккъала а цхьа хӀума хаа дезаш ду, хьуна тӀе муьлхха цхьа цатам богӀий, цамгарца, зерца, даьхница, йохкар-эцарца, уллера цхьаъ дӀакхалхарца, тӀе цӀе кхолларца, башхо яц. Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, шена тӀе цӀе кхоьллинчу хенахь, шен бала АллахӀе кхайкхийна. Дала цхьа жоп доцуш хӀара хӀума дуьтур дац аьлла. Дала иштта цундела 10 аят даийтина цуьнан хьокъехь. Аьлча муьлхха хӀума ахьа хьайна тӀе Ӏоттаделла долу АллахӀе дӀадуьйцу-кх ахь. И хаа дезаш ду аьлча, ихьсан хила деза хьоьгахь. Баккъала АллахӀ Дела хьайна, баккъала АллахӀ Дела хьо гуш ву аьлла. Баккъала АллахӀ Дела хьо хезаш ву аьлла. Баккъала АллахӀ Дела хьан бала хууш ву аьлла. Юха хьайна цо гӀо дийр ду аьлла, дог тешша а волуш, массо а хӀуманна тӀехь и ницкъ болуш ву аьлла, дог дуьзна а волуш, дог токкха волуш, ахь АллахӀ Деле дӀадуьйцу, хьажа, хӀара гӀуллакх ду суна тӀе Ӏоттаделла. ХӀара зен-зулам хилла суна. ДӀанисдехьа хӀара, хьо массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш вара олахь. ТахӀажжуд ламаз тӀехь, масала. Я вуьшта воьдуш, вогӀуш, хиъна Ӏаш, хьо цунна хезаш ма ву даиман, хьо цунна гуш ву даиман. Хьан хьал хууш ду цунна даиман. Ахь шеца дӀатосуш йолу юкъаметтиг цо цкъа а юьтур яц цунна цхьалха. Терго ца еш, тидам ца беш, хьо цо тесна вуьтур вац цунна. Цундела вайна Къуръано хьоьхуш дерг хӀун ду аьлча, хьайн бала ахь кхайкхабо АллахӀе, хьайн сингаттам ахь буьйцу АллахӀе, хьайн гӀайгӀа ахь юьйцу АллахӀе. ХӀара ду хьуна сан, хӀай сан Дела, сан къиношка ма хьежахь, суна гечде, со мел Ӏеса валахь, сан къиношка а ца хьоьжуш, ас хьайга доьхуш дерг жоп лахьара аьлча, Дала эцу хьан къиношна гечдеш я геч ца деш, ахь шега дӀакхайкхар дар цхьалха дуьтур дац хьуна. Ша дуьтур дац ца боху хьуна цо. Цундела Дала эхарт дийнахь ялсамани чу бохуьйтуш хенахь олуш ду хьуна: «Ва ла хӀум яхьзанун». И дуьнен чохь цара гатдина долу са дуй, эхарт дийнахь хир дац боху. Амма дуьнен чохь иза дӀадаккха вайна Дала бахьанаш делла, и хӀун ду, шена тӀетовзарца, шега дехарца, шега бала кхайкхабарца. Цундела пайхамарш хьуна карор бац хьуна, Ӏалайхимуссалату вассалам, шайна тӀе Ӏиттаделла долу хӀумаш дарий, цхьа уллехь болчаьргий, эцаьргий, кхечаьргий дуьйцуш. Хьуна пайхамарш даиман, Ӏалайхимуссалату вассалам, карор бу хьуна, шайна тӀе Ӏиттаделла долу хӀума шадерриге шайн Деле далхош, шайн Деле кхайкхош, шайн Деле дуьйцуш. Карор ду хьуна иштта, цу АллахӀ Дала царна гӀо деш даиман. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дала даиман вай бала, вай гӀайгӀа, вай сингаттам шега буьйцучарах, Цо вайна гӀо дечарах дойла вай. Валлаху аӀлам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва акъимиссалат.